Duha ka mga suspek nga involbado sa pagbugaw sang mga kababaihan arestado sa Criminal Investigation and Detection Group o kung CIDG. Yaring balita ang itutukan ni Daryl Marie Sarmiento. Tigayon nga na-rescue sa Criminal Investigation and Detection Group ang napulutanan ka mga kababaihan halin sa mga ginapatihan human traffickers. Ginapasuni may prostitusyon nga gakatabo sa bahin sang Mabolo Village, Delgado. Nagaedad 22 tubtob 32 anyos ang mga na-rescue nga kababaihan kag ginabugaw sa balor nga 1,500 pesos. Naka-receive po ng information regarding dito sa human trafficking na activities. And then nagkaroon po tayo ng initial na surveillance at nakita po natin na may probability po na may ganun talaga existing na illegal activities. Nadakpan naman ang duha ka mga sospek kasanday Jimmy Cuarte kag Ramil Dihina. Yung isang nahuli namin nakasuhan na daw po dati pero yun pa po yung check pa po natin. Yara karon sa kustodiya ng Department of Social Welfare and Development ang napulo ka mga babayi kag yara naman sa kustodiya ng CIDG Iloilo City ang duha ka mga sospek nga napasakaan na sang kaso nga paglapas sa RA 9208 o kunang Anti-Trafficking in Person Act of 2003. Upod kay Hans Desierto, Daryl Marie Sarmiento, One Western Visayas.